Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh a sleep inna da world yah? Or yuh eye dem open and yuh mind ready fi action? Yuh a ramp wid di devil? Or yuh realize seh him a one lion out deh ready fi nyam yuh raw? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below and share dis video wid all a yuh friend dem. And yuh do it yet? Subscribe now, now. Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di first letter from Peter, chapter 5, from verse 1 to verse 14. Mi a talk to di elder dem yah now. Mi a elder like unu. Mi a one weh see fi miself how Christ Jesus did suffer too. And mi tell people bout dis, and mi a go dance and prance wid him when him come back wid all a di power weh everybody a go see. So mi a beg unu, do tek care a di sheep dem weh God gi unu. And nuh do it cause nobody a force unu fi do it, but cause unu want fi do it. A so God want it fi go. Nuh do it cause unu want money neither, but do it cause unu really want fi help dem. Nuh order order round di people dem weh God gi unu fi tek care a, but unu fi behave good so dem wi want follow unu. And when di head shepherd come back, unu wi get one shiny crown weh nah go fade out. Now, fi di one dem weh younger dan di elder dem, a same so unu fi listen di elder dem and do weh dem seh unu fi do. Everybody weh deh inna di church, unu fi humble unuself and help unu one anedda, cause unu see inna God word seh, God fight gainst anybody weh boasy, but him bless di one dem weh humble demself. So unu fi humble unuself under God powerful hand, so when him ready, him can bless unu. Everything weh unu a worry and fret bout, gi it to him, cause him care bout unu. Watch out. Wake up. Unu fi get unu mind ready fi action. Clear unu head and start think straight. Unu enemy, di devil, him a sneak round like one wicked, hungry belly lion, a look somebody fi nyam. Fight him off. Nuh do weh him tell unu fi do. And tan up strong and trust Jesus. Cause unu know seh a nuh unu one a go through dis. Unu bredda and sista dem weh deh all over di world a go through di same kinda sufferation. But after unu suffer likkle, di God weh love unu so till, weh nuh hold back none a him love from unu, him said one weh call unu fi enjoy him power weh cyaan done, cause unu a follow Christ Jesus. Him a go fix back everything fi unu again. And di trust unu trust inna him, him a go mek dat strong strong. Him a go mek unu heart strong too, So unu can handle di sufferation. And him a go mek sure seh unu tan up strong inna him, no matter how rough it mighta get. A God fi get all a di power today, tomorrow, and fi ever. Amen. Silvanus, who a like mi bredda, weh really trust inna Jesus, a him help fi write da letter ya. So, without mek it too long, mi write fi just help unu fi gwaan hold on pan God and fi tell unu strong strong seh wah God do fi unu really a show seh him love unu bad bad. Tan up strong inna da love deh. Unu sister church weh deh inna Babylon, weh God pick too, seh fi hail unu up. And Mark, who a like mi bwoy pickney, seh fi hail unu up too. Kiss unu one anedda fi mi inna love, and tell everybody howdy. Peace and love fi all a unu weh a follow Christ Jesus. Amen. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.